Esa vaina se quemó. Abre la puerta, abre la puerta, abre la puerta esa, abre la puerta esa. Ven para acá, ven para acá. Espérate, espérate, espérate. Ay, vaya, joda, espérate. Dile, pero. Los tacos se están, Jayla, los tacos. Los tacos. Espérate. Espérate, ya, espérate. Marica, ya está todo listo. Ya como estamos organizando el cumpleaños de la hija de Jayla, ella viene ahorita que está comprando unas vainas ahí, entonces estamos organizando el sonido se quemó. El sonido se quemó. Ya sabes, Jayla, quédate que el sonido se quemó. ¿Dónde están los tacos que lo vamos a bajar? Usted no salga. Ya sabes. Cierra. Pero sí, vamos a ver la cara a Jayla, Se quemó el sonido, ya sabes. Una eternidad más tarde. Manita, esa vaina se quemó. Abre la puerta esa, abre la puerta esa. Ven para acá. Espérate. Ay, vaya, joda, espérate. ¿Dónde están los tacos? ¡El nene! Los tacos, Jayla, los tacos. Dile, pero el nene también. Este es algo. El sonido, Marina. Pero los tacos. Váyame, los tacos me están. Pero tú qué hiciste, Pero estos vainas se quemaron, los tomas estos se quemaron. Si yo me dañé, me la vaina. Que yo voy a dañar, Jayla, si se dañó esa porquería. Ven para acá. Los tacos me están, Jayla, los tacos. Ahí, herda. Espérate. Marica, ya está todo listo. Jayla. Manita, está todo listo, manita, era una sorpresa. Esta mija, la moto. Oye, Manita, escúchame. la moto está botando la gasolina. Verdad. Manita, que está todo listo ya. Ya todo está listo ya, manita. Ya te iba a decir que todo está listo ya, está preparado ya. La idea fue Jayla, Danelli, tú vas con la vaina. Sí, la idea fue tuya. Sí. Me la vas a echar a mí. Manita, no, yo no. Manita, está todo listo, manita, te quería decir que ya está todo listo ya. O sea, que tú estás corriendo, yo sé que estás estresada. Eso es hondo. A mí no me digas abrazos, vamos, está. ¿Sabes qué vamos a hacer? ¿Sabes que estábamos jugando un gallo? Va por su pelado, no joda. Jayla está contenta porque vino, Ay, yo sí estoy contenta, imagínate. Oye, se han venido una cosa tras de otra, pero Hay Dios. que darle gracias a una persona que me regaló pase de detalle. Sí. Sí. Está calladita. Está callada. Está callada, porque tampoco Pero mándale el saludo, ¿no? Mándale el saludo. Ese es un detalle muy especial para David Soto. Gracias, mi amor, por ese detalle tan lindo que tuviste conmigo. ¿Quién es? Usted no pare bola. ¡Ya está muerta! No le importa. ¿Quién es David? Usted no pare bola, pues, agarrosito en bajo, cálmese. Ay, Oye, pero está lindo esto, ¿verdad? Mira. Viste. Tú nunca puedes dejar a Jayla sin un momento de tragedia. Oye, la moto no le pasó nada, ¿ves? No. Oye, Jayla, ¿cómo se tiró de esa moto? No piensa en ti ya, sino que la moto. Oye, tú todo bien. Mira, salió corriendo porque pensaba que te había pasado algo, Y ya vieron Junior. Puta, ya no piensa en mí, sino en el nene. El nene.